Sfehmeɣ mliḥ. Ad ken-sfehmeɣ mliḥ. Taki qqaren-as tilivizyu-inu. Ha? Tilivizyu-inu. Ma sejleɣ-k-id, u kečč as-teqqareḍ ɛeddaɣ di tilivizyu-inu. Inek. Tenniḍ ara yid-neɣ akka. Yeɣleb imra lqiz. Cacit. Alors, ad ɣ-d-tawiḍ asefru ihi? Ad d-awiɣ asefru. Nniɣ-as, yal ass qqareɣ-ak ay ul, berka ur smuhbul, bezzaf i tɛedda tilas. Kečč d leɛqel ddukul, amecwar ma iḍul, yal tiɣilt sgunfu-yas. Ur ɛacq lwerd ma mellul, ad tɣileḍ d lmul, yawi-yak agat-is iqas. Uɣilen iman-is d afɣul, tixer ur tettmuqul, anef-as ad tṣubb ssuma-s. Nehhuɣ-k ma d kečč d aṭermul, cfu, bu ɣyul tiyita-k abrid ḥusseɣ-as. Yeɛfu Rebbi, twalaḍ tura. Mi mazal ur tessinem ara ad d-tawim isefra. Nekk i ssneɣ ad d-awiɣ isefra. Nekk d awen-mleɣ amek i d-ttawin isefra yemdanen. Akka, aql-aɣ zdat-wen akini. On n'a pas l'habitude. Aya tura, ad d-xedmeɣ akkagi. Qqimet-d daki yid-i, ad wen-mleɣ amek i d-ttawin isefra. Akka i d-nettwali. Yeɛni, neɣ ad tt-id-nettwali, ad d-waliɣ iman-iw. Ha. Ha. Ruḥ. Qqimet-d daki. Neḥṣel di zzman iqerṣen, heddren wid yeṭṭsen, qqaren nekkni d lfahmin. Ɛewqen yergazen. Ad d-iniɣ yezgaren. Kif kif, kif kif. Kemmel kif kif, kif kif. Ala, kif ara zger akked urkes. Ala, mačči akked uzger. Ala, d aqrad ad yeɛreq. Neḥṣel di zzman iqerṣen, heddren wid yeṭṭsen, qqaren nekkni d lfahmin. Ɛewqen yergazen iḥedqen deg ubrid wexxren. Wa teɛreq-iyi. Qqaren-as tilivizyu-inu. Allah ibarek. C'est-à-dire ma tɛeddaḍ deg-s, u kečč ad tuɣal inek. Allah ibarek. Ad teqqareḍ ɛeddaɣ di tilivizyu-inu. Allah ibarek. Allah ibarek. Tura ma tebɣiḍ ad d-tɛeddiḍ di tilivizyu-inu, ad k-id-nesɛeddi. Ad tuɣal inek. Ad tuɣal inek. Tagi qqaren-as tilivizyu, Kabylie News Télévision. Nxeddem-itt s ttawil n internet di YouTube. Hada ma kan. Donc, ad ɣ-id-tawiḍ asefru. Smeḥ-iyi, amek ad tt-id-naf? Ruḥ ar Google, rechercher Kabylie News Télévision. Ad d-teffeɣ la chaîne. Ay, ad nwali iman-nneɣ. Ad twaliḍ. Ṣaḥi, ça va? Lɛeslama. Aya, aya. Heddreɣ-asen, nniɣ. Kul ass qqareɣ-ak ṣewwer-aɣ-d, atan nufa-d. Bxir, ǧehdeḍ. Ça va? Bien. Lḥemdullah, kan Rebbi xir fell-awen, ça va. Alors, anɛam a lḥaǧ. Ttruḥen qqaren-iyi-d d acu n tilivizyu-akini. Tilivizyu, attan di YouTube, atan txedmeɣ xeṣṣa. Nniɣ-asen qqaren-as tilivizyu-inu. Nniɣ qqareɣ-as tilivizyu, tura ɛawdeɣ, nniɣ-as tilivizyu-inu. Nniɣ-as ma tɛeddam deg-s, wid kunwi ad tuɣal nwen. Wid kunwi ad tuɣal nwen. Axaṭer win ara iruḥ ad t-id-, la, i d-isɛeddan i tilivizyu-inu. Tilivizyu-inu. D awal. Ḥasan, afraḥ, ad nruḥ ɣer ɣur-wen, yella ccɣel, c'est important. Maɛlic, ɛeslama-inek, melmi k-yehwa, melmi k-yehwa. Ass-agi ɣur-k kan lḥaǧ. Marqué ara t'enregistré. Mass Belɛid Ḥemd. Iban kunwi d imeddukal n ṣṣeḥ. Mačči akk la. Wallah. Yettɛassa fell-ak, yerna theddreḍ, d acu akka? Akka k-ikreh. Yettɛassa fell-ak deg ṣṣbeḥ. Les prophètes akk ksan. Dayen. Ad awiɣ asefru-nni-inu nekki. Nekki. Ay, ad awiɣ asefru-inu. Ad twalim amek i d-ttawin isefra. Ad twalim amek i d-ttawin. Sɛiɣ deux couplets. Yak steqsiɣ. Yak steqsiɣ i tilivizyu-inu. Kulci mebruk, kulci tḥazyan. Tilivizyu-agi-inu. Ma teddiḍ deg-s, ad tuɣal inek. Aḥbib-nneɣ akk, mačči inek. Axaṭer ma ad d-tɛeddiḍ, ad s-tiniḍ ddiɣ di tilivizyu-inu. Mačči inek kan, nneɣ akk, netta. La, voilà. D lɛali s tilivizyu-inu. Bien sûr, telha, akka, voilà. Ula d keččini telha. Ak iɛuzz Rebbi. Wallah, wa tifeḍ-iyi, wallah, tifeḍ. Wallah, nekkini, ma sbeḥteḍ fell-i, ma ad tbeddleḍ ṛṛay. Ak iɛuzz Rebbi, a Si Yidir. Ṣaḥa. Wa k-iɛin Rebbi. Ṣaḥa.